nyei, mbuo ih hnoi mbuo gorngv taux deix nduov njang, hnangv ih zanc nor njang naaiv mbuo haiz a'hneiv nyei oc. Nduov, lungh ndorm mbuo jiez sin daaih nyei ziangh hoc mbuo buatc mba'hnoi njang nyei, buatc ga'nyiec njang nyei nor, mbuo hnyouv yaac haiz baengh orn nyei, haiz maaih njien-youh nyei. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc jiez sin daaih, lungh ndorm sin daaih mbuo buatc ga'nyiec yaac hmuangx nyei fai hnangv haaix nor, fai buatc mbuo biauv zong yaac hmuangx nyei fai hnangv haaix nor nor, mbuo haiz mv maaih baengh orn yietc deix. Liuz mbuo qiemx weic zuqc mbuo baamh mienh nyei maengc se qiemx zuqc njang. Mbuo baamh mienh nyei maengc qiemx zuqc ziux bieqc mbuo nyei maengc naaiv njang nyei, mbuo haiz kuh yiem nyei nyungc. Liuz mbuo ih hnoi gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh yaac qiemx zuqc njang. Mbuo nyei lingh wuonh yiem mbuo nyei buonv-sin yaac qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac benx njang ziux taux mbuo nyei maengc gu'nyuoz, bun mbuo nyei lingh wuonh haih lorz mangc duqv buatc zien ni, hiuv duqv zien nyei wuov nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac benx norm njang ziux taux mbuo nyei maengc, jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic mbuo da'naaiv leiz-baaix hnoi mbuo se weic muangx Tin-Hungh nyei waac nyei dang ziux njang taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv zien. Naaiv benx jienv nyei bun mbuo, mbuo buatc cong-mengh waac. Zinh ndaangc wuov Saa^lo^morn fiev naaiv cong-mengh waac, ninh gorngv taux cong-mengh nyei jauv, gorngv taux lingh wuonh nyei njang, gorngv taux nyungc-nyungc longx nyei jauv bun taux mbuo baamh mienh. Weic zuqc Saa^lo^morn se yietc dauh benx cong-mengh guaiv haic nyei naaiv baamh gen. Mbuo mangc dongh naaiv Proverbs mv buonv sou naaiv, mbuo buatc Saa^lo^morn fiev gauh camv, mv baac diuh dauh yaac fiev nyei. Mv baac Saa^lo^morn fiev gauh camv jiex weic zuqc ninh gorngv nyei jauv yaac benx gengh ndo haic nyei waac bun taux mbuo. Wuov zanc I^saa^laa^en nyei, ih zanc yaac bun mbuo haih hiuv duqv taux gorngv njang nyei jauv se benx maaih haaix nyungc eix leiz, haih tengx duqv haaix nyungc mbuo nyungc. Hnangv nor mbuo mangc deix oc, Cong-Mengh Sou, Proverbs mv buonv sou, yiem da'luoqc zaang mbuo buatc 23 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo mienh waac nor se hnangv nor gorngv, ninh gorngv, weic zuqc naaiv deix hatc nyei waac zoux norm dang, gorngv njaaux nyei waac zoux njang. Ninh gorngv, gorngv njaaux mborqv njaaux se benx jauv bun mienh duqv maengc ziangh. Ninh gorngv hnangv nor mbuo buatc dongh deix waac ninh gorngv taux, ninh gorngv njaaux nyei waac se benx norm dang oc. Ninh gorngv weic naaiv deix hatc nyei waac benx norm dang. Tin-Hungh nyei waac hatc mbuo naaic benx hnangv dang nor, mbuo mienh muoz-doic, hnangv ih zanc nor gorngv benx norm dang naaiv. Yie jangx zuqc wuov zanc, wuov zanc taux naaiv naaic luangh njiec mingh haaix ndau, yaac loc taux ninh camv nyei oc. Liuz nor haiz ninh gorngv norm waac eix leiz bun yie muangx, yie haaix zanc yaac jangx yiem jienv nyei nqorngv-famv. Jangx jienv ninh gorngv taux ninh mingh saau lomc gaeqv jou ni fai oc, haaix nor fai ninh, ninh mingh gau dorngc deix jauv mingh, dorngc deix jauv mingh liuz nor, ninh hiuv duqv ninh nyei lutv naaic yiem haaix, ninh nyei cie naaic yiem haaix, ninh hiuv duqv mv baac gauh yaac hmuangx oc, hmuangx lauh aqv, ninh cingx daaih cuotv taux jauv nor buatc, buatc hnangv jangx maaih norm njang yiem naaic nor, ninh hungx jienv naaic mingh cingx daaih buatc ninh nyei lutv yiem naaic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo qiemx norm Tin-Hungh nyei njang njaaux taux mbuo nyei maengc, njaaux taux mbuo nyei hnyouv, njaaux taux mbuo lingh wuonh haih buatc taux zien nyei. Se gorngv mbuo mv maaih njang, mbuo mv haih buatc zien, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei zinh ndaangc se gorngv taux naaiv njang nor, mbuo buatc gaengh qiex fai lungh muonz zanc nyei ziangh hoc naaic, ninh maaih njang nyei oc. Ninh mingh haaix naaic, ninh haih lorz duqv buatc nyanc, lorz duqv buatc hopv se weic zuqc ninh maaih njang nyei ziux jienv mingh. Hnangv mbuo baamh mienh mv maaih, mbuo zuqc qiemx zuqc flashlight. Qiemx zuqc flashlight lomh mingh haaix ndau ziux jienv mingh, mbuo cingx daaih mangc duqv buatc zien jauv naaiv. Jienv nyei, dongh mv deix se mbuo baamh mienh nyei qiemx zuqc nyei jauv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh ni, mbuo lingh wuonh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei waac benx flashlight ziux mbuo lingh wuonh nyei jauv bun mbuo mingh duqv zuqc. Naaiv mbuo buatc jienv nyei hnangv nor, ninh se gorngv Tin-Hungh njaaux mbuo nyei waac benx norm njang, ziux jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Nor ziux jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz bun meih nyei hnyouv haih zieqv duqv gorngv, o, njang nyei jauv naaic se Tin-Hungh longx nyei sic se dongh naaic. Mbuo haih mangc duqv buatc, haih hiuv duqv zien. Hnangv ih zanc nor se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv baac se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv nangc gunv nyungc. Zoux haaix nyungc zuqc fai dorngc naaic, mbuo mv nangc gunv. Weic zuqc mv maaih Tin-Hungh nyei njang bun mbuo haih mangc duqv buatc zien. Liuz nor mv hiuv duqv gorngv zien haaix nyungc, jaav dongh haaix nyungc. Liuz ninh gorngv Tin-Hungh njaaux mbuo nyei jauv se bun mbuo duqv ziangh maengc. Tin-Hungh njaaux nyei waac, naaiv njang nyei jauv, Tin-Hungh njaaux nyei waac bun mbuo duqv ziangh maengc, mbuo mienh muoz-doic. Mbuo Yesu mienh gorngv taux buonv-sin nyei jauv, haaix dauh mouz dauh mienh zungv haih daic nyei oc. Mv baac gorngv taux lingh wuonh nyei jauv naaic, mbuo maiv haih daic. Mbuo weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei jauv mbuox mbuo oc, ziux mbuo mv diuh se benx Tin-Hungh nyei jauv, bun mbuo haih zieqv duqv wuov diuh se dongh daic nyei jauv, mv diuh se benx ziangh maengc nyei jauv. Naaiv Tin-Hungh nyei njang mbuox mbuo se hnangv nor, mbuox mbuo zien jauv duqv longx nyei jauv se dongh mv diuh mbuo se haih lorz duqv buatc. Lorz duqv buatc yangh se haih mingh duqv zuqc. Ninh gorngv maiv gunv maaih leiz-latc nyei mienh zungv hiuv duqv, maiv gunv maaih leiz-latc, maiv maaih leiz-latc mienh mv baac ninh mbuo zungv haih hiuv duqv benx leiz yiem ninh mbuo maengc. Mbuo hiuv duqv naaiv baamh mienh naaiv, maaih deix naaic ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc, mv maaih Ging-Sou njaaux, mv baac ninh mbuo ganh nyei maengc zungv zuqc maaih nyungc leiz-latc. Maaih nyungc leiz-latc yiem jienv ninh mbuo hnyouv hiuv duqv taux gorngv haaix nyungc dorngc, haaix nyungc zuqc. Hnangv nor mv maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc wuov deix mienh mv baac ninh mbuo ganh nyei hnyouv benx leiz-latc, benx leiz yiem jienv dorh ninh mbuo yangh duqv zuqc fai dorngc. Mv baac naaiv se mv zeiz gorngv taux lingh wuonh nyei jauv oc. Naaiv se gorngv taux ninh mbuo ganh nyei fiem-fingx hnamv gorngv, O, nyungc mv horpc, wuov nyungc mv horpc. Naaiv ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei mienh mv baac maaih deix maaih ziangh hoc ninh mbuo maaih nyungc ninh mbuo fiem-fingx gorngv, O, meih zoux doqc, meih zoux waaic, meih zoux ciouv, meih zoux longx. Haih hiuv duqv hnangv nor nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei njang daaih ziux jienv bun mbuo haih buatc duqv longx gorngv naaiv diuh se gengh zien nyei jauv, mv diuh gengh benx mingh tin-dorngh guoqv nyei jauv, mv diuh se gengh waaic haic nyei jauv. Naaiv mbuo Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv waaic nyei jauv naaic, mbuo yaac zuqc simv nyei. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc buatc dongh mv deix Ging-Sou ninh haih mbuox mengh hiuv duqv, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv buatc zien nyei njang caux hmuangx nyei dorngx. Se gorngv mbuo mv maaih njang yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv haih zieqv duqv haaix nyungc benx longx fai benx waaic fai benx ciouv fai hnangv haaix nor, mbuo mv haih hiuv duqv. Mv baac mbuo mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc wuov Bide Sou, mbuo buatc Bide fiev nyei da'nyeic zeiv fienx. Yiem naaiv da'1 zaang 19 yiemc ninh gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei njang bieqc taux mbuo nyei maengc. Ninh gorngv mbuo nyei maengc njang nyei. Ninh gorngv taux hnangv ih zanc nor mbuo doqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv da'nyeic Bide Sou, mbuo buatc da'1 zaang mbuo 19 yiemc. Ninh gorngv, Weic naaiv yie mbuo gauh hiuv duqv douc waac mienh douc daaih nyei waac se zien nyei. Meih mbuo longc hnyouv hnamv taux naaiv deix jauv se longx aqv. Ninh gorngv weic zuqc se hnangv norm dang ziux jienv wuov hmuangx nyei dorngx, taux lungh mbiouh mbiouz njang, haih baeqc fing cuotv nyei daaih ziux jienv meih mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv taux wuov Bide ninh hiuv duqv mv deix jauv longx nyei gorngv mbuo nyei maengc beiv taux haaix nyungc. Se gorngv maaih Tin-Hungh nyei njang ninh beiv taux mbuo nyei maengc hnangv taaih baeqc fing. Mbuo buatc lungh ndorm nziouv naaic mbuo mienh muoz-doic, mbuo lungh ndorm nziouv mbuo mouz dauh mienh hiuv nyei, lungh mv gaengh njang benx nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo jiez sin daaih mangc naaic, mbuo buatc maaih norm hleix naaic benx njang nyei, norm hleix naaic yietc zungv hleix mv baac maaih norm gauh njang jiex. Norm hleix naaic mbuo mienh waac heuc taaih baeqc fing. Norm hleix naaic yiem mbuo deic-bung buatc duqv zien nyei, mv baac da'naaiv gauh aqc deix. Liuz nor norm taaih baeqc fing naaic benx ziux taux mbuo nyei maengc, gorngv taux taaih baeqc fing caux mbuo nyei hnyouv. Se daaih leih mv go mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei njang, Tin-Hungh nyei taaih baeqc fing, dongh Tin-Hungh bun nyei njang naaic ziux taux mbuo nyei maengc, bun mbuo haih buatc duqv jauv zien nyei. Yiem naaiv Bide ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv bun mbuo hiuv duqv zien. Ninh gorngv maaih Tin-Hungh nyei njang ziux jienv mbuo nor, mbuo hiuv duqv dingc. Hnangv ih zanc nor mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo nyei maengc mbuo nangc hiuv dingc, mienh muoz-doic, mingh haaix, mingh haaix mbuo nqa'haav hingv nyei setv mueiz naaic. Zien-zien naaiv mbuo mingh haaix nyungc taux mbuo setv mueiz nyei hnoi nyungc. Mbuo mv nangc dingc fai mingh tin-dorngh fai mingh da'nyuoqc naaic mbuo mv nangc dingc nyungc. Liuz se gorngv mbuo mv nangc dingc nyungc nor, weic zuqc mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei njang yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv nangc dingc. Se gorngv mbuo mv dingc norm njang yiem mbuo nyei maengc, Ziouv Yesu bun daaih nyei njang naaic, mbuo mv nangc dingc mv deix nor mbuo zoux nyei sic yaac mv dingc aqv. Zoux nyei sic mv dingc nor mbuo yaac mv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Mv maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv nor mbuo yaac mangc mv buatc zien Tin-Hungh nyei jauv yangh duqv horpc fai mv horpc mbuo mv nangc gunv. Hnangv nor mbuo cingx daaih mv haih dingc. Mbuo bun Tin-Hungh nyei njang naaic ziux bieqc mbuo nyei maengc daaih naaiv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo haih hiuv taux gorngv, mv gunv yie hnangv hnoi yie nyei wuov maengc zeiv jiex nyei ziangh hoc ni, baamh gen nyei nyutc zeiv jiex nyei ziangh hoc, yie duqv norm longx nyei nyungc. Yie duqv norm longx weic zuqc Tin-Hungh nyei njang ziux bieqc mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih mangc buatc dongh wuov ndaangc naaic, dongh mbuo mv gaengh taux nyei deic-bung naaic. Yie jangx zuqc wuov zanc yie mbuo yiem ndiev ຫຼວງພະບາງ doqc sou nyei ziangh hoc, maaih dauh hnangv yie gorngv duqv i nzunc mi'aqv, mv baac mv nzunc benx buo nzunc. Maaih dauh janx heuc nyei nangh Po Torngh oc. Ninh se daaih jiex naaiv deic-bung nyei. Ninh daaih jiex naaiv deic-bung nyei wuov zanc yiem naaic se maaih yie mbuo gorx-zaih fuqv caux jienv yie wuov hnangv. Wuov zanc yie mbuo yiem naaic mienh wuov zoqc nyei oc, i ziex dauh hnangv. Liuz nor yie mbuo yiem naaic nyei ziangh hoc nor, haiz dauh nyei nangh Po Torngh ninh gorngv taux ninh weic zuqc ninh daaih jiex wuov zanc 1973 wuov hnyangx, yie mbuo yiem naaic nyei ziangh hoc yiem ndiev ຫຼວງພະບາງ naaic haiz ninh gorngv San Francisco wuov zanc ninh mbuo wetv jiem wetv nyaanh yiem naaic nyei ziangh hoc naaic, mienh naaic bieqc mingh wetv nyei ziangh hoc hnangv haaix nor bieqc, cuotv nyei ziangh hoc ninh mbuo zuqc hnangv haaix nor mangc, hnangv haaix nor dimv. Liuz haiz ninh gorngv taux naaiv norm deic-bung naaiv gengh longx haic, se kuh yiem haic, gengh njang-laangc haic. Haiz ninh gorngv taux nor, mbuo mv hnamv taux gorngv mbuo haih duqv daaih naaiv, mbuo kungx muangx hnangv mbuo zinh ndaangc mienh waac gorngv nyei doqc nyei waac gorngv muangx jienv nzuih, muangx jienv nzuih muangx ninh gorngv hnangv. Liuz nor haiz ninh haaix nor gorngv taux nor bun mbuo nyei maengc zungv daaih mv gaengh taux naaiv deic-bung, mv baac mbuo zungv daaih nyei taux naaiv deic-bung mi'aqv hnangv. Haiz ninh gorngv mbuo hnangv jangx taux naaiv deic-bung daaih nor, mbuo hnangv jangx buatc jienv dongh ninh gorngv nyei jauv nyungc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei lingh wuonh mv gaengh duqv bieqc taux dongh wuov Tin-Hungh mbenc bun mbuo bieqc norm dorngx, mv baac mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv jangx mengh baeqc taux wuov ndaangc hingv mbuo lingh wuonh nyei jauv gorngv mbuo duqv longx nyei sic nyungc. Hnangv nor mbuo cingx daaih laengz, hnangv laengz guangc deix ziangh hoc. Mbuo laengz guangc deix naaiv yietc norm mong fai yietc norm ziangh hoc fai maaih deix mbuo fongc horc nyei jauv oc, mbuo zoux ziex nyungc longx nyei bun Tin-Hungh. Yiem naaiv baamh gen daaih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, maaih deix mbuo guangc ziangh hoc camv bun weic Tin-Hungh hnangv. Mbuo buatc missionary naaic guangc ninh mbuo nyei ziex nyungc, ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo nyanc hopv nyei jauv, caux ninh mbuo maaih cien-ceqv nyei jauv, ninh mbuo laengz mingh taux wuov gorngv Tin-Hungh nyei waac bun taux dieh fingx mienh naaic, ninh guangc ziex nyungc mingh naaic. Hnangv nor naaiv weic zuqc mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo mingh taux Tin-Hungh wuov, mbuo za'gengh duqv longx haic, mv baac maaih mienh camv maiv hiuv duqv dongh wuov duqv longx nyei jauv nyungc. Liuz nor mbuo zuqc mingh mbuox ninh mbuo, guangc haaix nyungc yaac baac, mbuo mv korv-fiqv, mv baac mbuo mbuox mienh mbuox doic caux jienv mbuo duqv mingh wuov longx wuov norm dorngx naaiv. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh longx nyei jauv, mbuo maaih njang ziux bieqc mbuo nyei maengc, mbuo buatc taux naaiv nqa'haav lingh wuonh nyei jauv benx jienv hnangv nor se mbuo yietc zungv dongh deix missionary cingx daaih mingh zoux mv deix gong weic ndongc haaix kouv yaac baac, oix zuqc mingh, maaih deix zuqc mingh gau zuqc mienh zoux doqc ni, hoic maengc ni, zuqc ngorc zuqc diev, mv baac ninh mbuo laengz mingh nyei nyungc mbuo mienh muoz-doic. Dongh naaiv se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei njang ziux bieqc mbuo nyei maengc, maaih haaix dauh mingh zoux mv deix, mbuo mv maaih haaix dauh mingh zoux mv deix jauv, mbuo yaac mv laengz guangc ziangh hoc daaih naaiv. Weic zuqc mbuo biauv maaih ziex nyungc oix zuqc zoux yaac maaih mv zuqc zoux nyungc, mv baac mbuo yiem lamz kuh yiem nyei, mv baac mbuo daaih naaiv weic diev m'zing nyuiz fai oc diev kouv yiem naaiv, mv baac naaiv se Tin-Hungh nyei njang ziux bieqc mbuo nyei maengc, bun mbuo haih mangc duqv buatc nqa'haav hingv lingh wuonh nyei jauv mbuo laengz bun deix ziangh hoc Tin-Hungh hnangv. Ninh gorngv mbuo yietc zungv oix zuqc hnamv taux Ziouv Yesu nyei njang ziux jienv mbuo buatc duqv zien nyei jauv. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei njang ziux jienv bun mbuo buatc duqv zien nyei jauv. Hnangv naaiv maaih ziex nyungc mbuo buatc, mbuo buatc nduov, tov zuiz buatc nduov, maaih mienh naaic mbuo mv hnamv taux mv deix jauv. Buatc hnangv jangx yiem naaiv baamh gen naaiv, hnangv jangx ih hnoi yiem liuz se funx ih hnoi hnangv nyungc. Yaac ih hnoi yiem se buatc taux ih hnoi hnangv, hnamv taux ih hnoi nyei jauv, mv hnamv taux gorngv, o, njang hnoi yie oix hnangv haaix nor, hnaangx hnoi yie oix haaix nor fai. Maaih deix mienh naaic mv hnamv taux mv deix naaiv, nqa'haav hingv nyei jauv naaiv yie oix hnangv haaix nor duqv haaix nyungc fai. Mv hnamv taux mv deix jauv, ih hnoi yiem naaiv mbuoqc naaiv gaux mi'aqv. Njang hnoi ganh mangc gaax hnangv haaix nor yiem zungv daaih mv hiuv duqv. Aeqv, mbuo se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo hnamv taux, ei nyei maengc naaiv, yie naaiv baamh gen yie haiz kouv deix nyei, haiz doh naanc nyei, haiz qiemx zuqc ziex nyungc. Mv baac mbuo yaac mv haih duqv, oix duqv longx nyei yaac mv haih duqv. Mv baac mbuo hnamv taux mbuo ganh mv haih duqv, mbuo maaih dauh Ziouv Yesu Tin-Hungh tengx mbuo dongh wuov haih duqv yiem baamh gen nyei maiv duqv longx, mv baac nqa'haav hingv lingh wuonh duqv longx wuov nyungc. Mbuo qiemx zuqc hnangv nor. Hnangv nor se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang ziux taux mbuo nyei maengc nor, mbuo hnamv taux mv deix. Hnangv jienv mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc hnamv taux mv deix jauv. Nqa'haav hingv lingh wuonh duqv longx nyei jauv naaiv, mbuo Yesu mienh hnamv taux se dongh mv nyungc. Nqa'haav hingv duqv longx nyei jauv mbuo cingx daaih hnamv taux, mbuo cingx daaih laengz guangc deix ziangh hoc daaih naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic. Yiem naaiv mbuo buatc dongh mv deix ninh gorngv mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor ninh gorngv taaih Tin-Hungh hnangv nor, taaih Tin-Hungh oc. Ninh gorngv baengh fim nyei Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buatc dongh mv deix maaih jaax-zinh taux yiem mbuo nyei maengc, taux mbuo duqv Tin-Hungh nyei njang nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv ih zanc nor mbuo buatc Singx Nzung Sou, mbuo buatc Singx Nzung Sou liuz mbuo buatc naaiv nyei Singx Nzung Sou 119, hnangv mbuo buatc naaiv nyei da'hmz wuov, 105 wuov korc Ging-Sou yiem naaiv ninh gorngv taux bun mbuo hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh nyei waac ziux Yesu mienh nyei jauv zaangc dorh mbuo yangh mangc Yesu, Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo Yesu mienh yangh nyei jauv hnangv haaix nor. Ninh gorngv, meih mbuo, ninh gorngv meih nyei waac, ninh gorngv meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang oc. Ninh gorngv zoux mbuo nyei jauv zaangc nyei njang. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv hnamv taux mv deix jauv naaiv, mbuo maiv haaix dongh mv deix waac naaiv jienv bun mbuo nor, mbuo mienh muoz-doic, mbuo seix lungh muonz zanc jiez sin daaih mbuo mv duqv bungx dang, mv duqv bungx dang cingx ninh guon nzengc window nyei ziangh hoc, mbuo seix yangh jauv mingh mangc gaax mbuo hnangv haaix nor, mienh muoz-doic. Mbuo mv hiuv duqv maaih ziangh hoc mbuo mv maaih yietc nyungc njang ziux mbuo nyei ziangh hoc, mbuo yangh jauv mingh haih buangh zuqc ziex nyungc mun nyei jauv, buangh zuqc ziex nyungc wuov daaih buangh mbuo nyei maengc. Hnangv nor yie jangx zuqc dongh mv deix jauv, yie haaix zanc jangx zuqc yie mbuo zinh ndaangc yie zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc faix nyei, leih mv go 5 hnyangx ga'ndiev maengx nyei ziangh hoc fai 6 hnyangx ga'ndiev maengx, yie wuov zanc yie jienh bueix don nyei fu'jueiv naaic, zorqv naaic mbuo heuc guv don naaic, daaih mbaih jienv haaix dauh mienh gorngv waac kuh muangx nyei. Liuz nyei ziangh hoc mbaih jienv muangx nor gorngv gorngv waac nor bueix mingh bueix njormh, mv duqv nor heuc mbuo fai maiv heuc maiv hiuv. Liuz nyie daaih maiv haiz maaih mienh nzengc mi'aqv. Maiv maengx maiv hmuangx yiem mbuo mbong zaangc dang yaac mv maaih, haaix nyungc yaac mv maaih. La'guaih mingh hnangv mv duqv coux yiem haaix bung fai haaix nor yaac maiv hiuv. La'guaih mingh gauh caaiv zuqc wuom-zoh mbuo hiuv duqv gorngv o naaiv sa'bung nyei naaiv. La'guaih huaax jienv mingh hnangv, mingh taux hluo zuqc nzox mbuo gorngv o naaiv zouv nyanc nyei dorngx nyei naaiv. Liuz jangx duqv gorngv o mbuo nyei gen yiem haaix bung la'guaih mingh, mingh naaic la'guaih faaux coux bueix maiv deix bueix, domh mienh nyei zaux-ndiev nyei bueix haaix, la'guaih bueix jienv nyie deix cingx daaih haih hiuv duqv. Hnangv nor weic zuqc zoux haaix nyungc mv maaih njang. Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei njang ziux mbuo nyei maengc, mbuo daaih hnangv nor, hnangv zinh ndaangc yie zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, muangx domh mienh gorngv gau waac naaic, ninh mbuo bueix nzengc, mbuo nyie daaih mapv maengh mapv hmuangx, la'guaih hluo jienv mingh. Maaih deix mingh gau mingh zuqc sa'bung wuom nyei dorngx, caaiv zuqc haiz maaih wuom, mbuo hiuv duqv gorngv naaic maaih wuom nyei dorngx. Maaih deix buangh zuqc hluo zuqc nzox nyei, hluo zuqc nyungc mbuo cingx daaih hiuv deix nyungc jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maiv zeiz hnangv nor nyungc. Mbuo bun Tin-Hungh nyei dang haaix zanc yaac ziux jienv mbuo nyei maengc bun mbuo buatc jienv njang nyei, hiuv duqv dingc, mangc duqv zien. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac benx mbuo nyei njang ziux mbuo nyei jauv, benx mbuo nyei zaux-mbiec yangh nyei jauv. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh maaih Tin-Hungh nyei njang, mbuo haih buatc duqv longx, haih buatc duqv zien, mingh duqv zuqc nyei oc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc, mbuo mangc yiemc Lorqc Yaangh Sou. Dongh yiem Lorqc Yaangh Sou mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc da'nyeic zaang, mbuo buatc wuov da'hmz yiemc. Ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo hiuv duqv taux ninh gorngv, hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie mv baac ih zanc ndortv ndongc haaix go, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx zoux hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv, yie oix mingh. Ninh gorngv, meih naaic oix, ninh gorngv, aengx zorqv nqoi meih nyei dangh jaax. Ninh gorngv, Tin-Hungh bun mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh bun norm flashlight mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv. Tin-Hungh nyei waac naaic benx norm flashlight bun jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv ziux mingh haaix, mingh duqv zuqc, mingh duqv zuqc jauv. Mv baac se gorngv mbuo mv jorm hnyouv nyungc, Se gorngv mbuo mv jorm hnyouv taux norm dang, mv jorm hnyouv taux Tin-Hungh bun norm dang, mbuo mv longc taux Tin-Hungh norm dang ziux njang nyungc, ninh zorqv. Ziouv Yesu Tin-Hungh daaih zorqv mbuo nyei norm dang cuotv mingh nor, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh aqv. Mbuo mv haih hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Mbuo yaac mv haih gorngv haiz Tin-Hungh maaih mueix bun mbuo, yaac mv haih mangc duqv buatc nqa'haav lingh wuonh nyei jauv benx jienv taux bun mbuo. Wuov nzunc hnoi mbuo ziangx mbuo nyei maengc, mbuo haiz Tin-Hungh mv jienv mi'aqv, mienh muoz-doic. Mbuo mv dungx bun Tin-Hungh zorqv mbuo. Ziouv Yesu zorqv mbuo norm flashlight, dongh Tin-Hungh bun jienv mbuo norm flashlight yiem jienv mbuo nyei maengc naaic, bun mbuo haaix zanc yaac daaih longc ziux njang. Se gorngv mbuo mv daaih longc, ninh gorngv taux gorngv, zinh ndaangc daauh dangh meih sienx yie ndongc haaix wuonv, ndongc haaix henv, ndongc haaix jorm, mv baac ih zanc meih namx ndongc naaiv. Se gorngv meih zuqc goiv hnyouv nzuonx, se gorngv meih mv goiv hnyouv nzuonx, yie mingh meih naaic aqv. Ziouv Yesu ninh gorngv, meih mv goiv hnyouv nzuonx, yie mingh meih naaic. Yie mingh taux nor, yie zorqv nqoi meih nyei dang, dang jaax, bun norm njang, norm njang ziux bun meih naaic, yie zorqv mi'aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo mv duqv namx hnyouv, mbuo yaac mv duqv faix hnyouv, mbuo zuqc goiv haaix norm dorngx mbuo mv zuqc, mbuo zuqc goiv, goiv daaih bun Tin-Hungh mv zorqv taux mbuo norm dang jaax cuotv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo yietc liuz maaih Tin-Hungh nyei njang ziux jienv bun mbuo, ziux jienv taux mbuo setv mueiz. Mbuo haaix zanc m'zing nqipv wuov zanc, mbuo ziouc duqv norm longx nyei dorngx. Hnangv nor mbuo buatc jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv ninh gorngv, Yesu gorngv, se gorngv meih maiv jorm hnamv Yesu hnangv daauh dangh. Mbuo mienh muoz-doic weic zuqc mbuo maaih sienx Yesu naaiv lauh nyei orqc, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maaih deix mbuo sienx Yesu naaiv 30 hnyangx, ni 40 hnyangx mbu'ziex ndongc haaix lauh maiv hiuv. Mbuo sienx gauh haaix zanc haiz hnangv hnangv. Haiz mienh haaix zanc faaux mingh daaih doqc deix Ging-Sou bun mbuo muangx. Haiz mienh daux gaux haaix zanc doqc deix waac paan mingh puoqv nzuonx. Haiz mienh dorh deix nzung yietc liuz daaih haaix doqc deix nzung dorh mingh, benx muangx mv benx muangx daaih hnangv nor. Se gorngv mbuo haaix jangx buatc Yesu nor, haaix jangx sienx Yesu deix jauv mv maaih mueiz bun mbuo nyungc. Haaix jangx mv maaih mueiz bun mbuo liuz nor, mbuo zuqc haih dingh njiec yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor mbuo maiv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo zuqc goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix daaih. Ninh Ziouv Yesu cingx daaih mv zorqv mbuo norm dang dongh Ziouv Yesu bun mbuo daaih. Meih haaix zanc jiex leiz, dongh meih sienx Yesu jiex leiz wuov norm ziouc Tin-Hungh bun norm flashlight meih. Bun norm flashlight meih daaih, mbuo zorqv daaih an jienv aqv. Ziouv Yesu cunv jienv meih. Meih jiex liuz leiz, dongh wuov nyiemc liuz zuiz, meih jiex wuom nyei leiz naaic, Ziouv Yesu bun daaih an jienv mbuo nyei maengc. Mbuo muangx haiz mienh gorngv nyei waac naaic, gorngv taux Tin-Hungh nyei waac haiz maaih eix leiz bun taux mbuo. Mbuo mienh muoz-doic mbuo, mbuo mv sienx norm dorngx fai? Maaih deix mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mv gaengh bun norm dang nyei ziangh hoc. Meih yaac doqc Ging-Sou nyei, meih mv haiz, meih maaih deix meih muangx mienh baaux Yesu nzung, maaih deix meih haiz Yesu mienh daux gaux, maaih deix meih ganh yaac doqc Ging-Sou, maiv haaix nyungc eix leiz bun meih. Meih doqc maaih liemh Yesu gorngv naaic gorngv haaix nyungc, Yesu gorngv naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mv baac se gorngv meih hnangv hnoi meih goiv hnyouv sienx Yesu jiex wuom nyei leiz daaih, benx jiu-baang doic yiem jienv gu'nyuoz, wuov norm hnoi meih cingx daaih haiz mienh zunh nyei doz, meih ganh doqc Ging-Sou nyei jauv, haiz maaih eix leiz nyei, meih haih hiuv duqv mengh baeqc. Liuz haiz mienh aah, baaux nzung meih haiz maaih nzung nyei eix leiz nyei, mienh daux gaux haiz tengx duqv meih nyei. Meih haiz zoux haaix nyungc meih sienx Yesu daaih meih haiz mv deix, meih mv gaengh sienx meih zoux mienh zoux mv deix jauv meih haiz maiv haaix nyungc eix leiz nyungc. Weic zuqc Tin-Hungh bun norm dang daaih yiem jienv meih maengc nyei ziangh hoc, meih cingx maaih Tin-Hungh nyei njang yiem jienv ziouc meih haiz maaih eix leiz yiem meih nyei maengc nyei. Hnangv nor mbuo cingx daaih hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh bun norm njang, norm dang an jienv mbuo nyei maengc naaic, jienv nyei bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se longx nyei, tengx duqv mbuo nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, naaiv deix se benx da'yietv joux waac mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac benx norm dang ziux mbuo. Mv duqv bun, tov Ziouv Yesu mv duqv daaih zorqv norm dang cuotv, mv baac tov haaix zanc maiv njang benx, tov Tin-Hungh, Ziouv Yesu aengx jaa deix bun norm dang yiem mbuo nyei maengc deix battery aengx gauh longx deix, bun ninh gauh njang deix. Hnangv mbuo mienh muoz-doic longc cell phone nor, battery mv benx mbuo tiuv. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh tiuv bun ninh aengx gauh njang deix nyungc yiem mbuo nyei maengc hnangv. Tov Yesu mv duqv daaih zorqv mbuo nyei dang yiem mbuo nyei maengc cuotv. Mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv taux Yesu mienh nyei maengc hnangv zuangx ndoqc hlen nyei ndiangx nor. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo Yesu mienh nyei maengc naaiv, zuangx ndoqc hlen nyei ndiangx se nor, cun-ciou nyiemz nyei nyungc. Mbuo buatc yiem naaiv deic-bung naaiv, mbuo buatc maaih nyungc baav ndiangx naaic, cun-ciou, season, all season naaic, Oxygen naaic ninh nyei ndiangx-normh naaic ninh nyiemz nzengc. Mv baac maaih nyungc baav ndiangx naaic ninh mingh ei season oc, maaih ziangh hoc biou, ndiangx-normh biou nzengc nyei ziangh hoc mbuo buatc hnangv ndiangx-nqaai nor. Mv laaic duqv naaic benx ndiangx-nyiemz, mv baac ninh nyiemz nyei, ndiangx-normh biou nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo buatc maaih nyungc baav ndiangx naaic ninh yietc liuz oc, ndiangx-normh yaac mv biou nyiemz nyei. Mv baac mbuo Yesu mienh ninh gorngv taux oix zuqc bun Tin-Hungh zuangx mbuo nyei maengc hnangv nyungc ndiangx nor, yiem wuov ndoqv hlen haaix zanc yaac nyiemz nyei wuov nyungc ninh gorngv taux. Yiem naaiv mbuo buatc Singx Nzung Sou hnangv nor bun mbuo hiuv duqv oc. Singx Nzung Sou yiem da'1 zaang yiem wuov da'2 yiemc mingh taux da'3 yiemc ninh gorngv, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei-fangv ninh nyei leiz. Ninh gorngv taux, ninh gorngv hnangv nor, ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ziangh hoc ninh gorngv cuotv biouv, cuotv biouv normh yaac maiv nqaai. Ninh yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Hnangv nor ninh ga'ei cun-ciou cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai weic zuqc zuangx wuov ndoqv hlen nyei ndiangx. Ninh gorngv normh maiv nqaai. Mbuo Yesu mienh, Tin-Hungh oix bun norm benx bun zungh ndiangx ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mv zeiz dongh bun wuov duqv haih nqaai nyei ndiangx, mv baac bun wuov haaix zanc cuotv normh haih cuotv biouv wuov nyungc ndiangx ziangh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se mbuo nyei maengc zeiv hnangv nyungc ndiangx nor, ziangh jienv haaix zanc nyiemz nyei oc, bun mienh buatc a'hneiv nyei nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic dongh nyungc ndiangx naaiv maaih leiz zinh. Yiem mbuo deic-bung maaih dauh mienh ninh mbuox yie mbuo, zanc yie mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, ninh gorngv mbuox yie, haaix zanc meih mingh taux haaix zunh doz mv daaih la'kuqv gorngv taux mv deix jauv. Ninh gorngv ninh mbuo zoux nzong ndeic. Ninh mbuo zoux nzong ndeic taux maaih deix mienh mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh wuov deix mienh juangc jienv naaiv ndeic nitv jienv nyei. Aeqv, mv baac ndeic-nqenx ninh mbuo yaac laatc jienv deix nyei. Mv baac nqa'haav taux mbiauh cuotv daaih nyei ziangh hoc, mv zuqc mangc ga'ndiev nduov laatc wuov diuh ndiangx, mv baac mangc gu'nguaaic yaac mangc duqv cuotv nyei. Ninh gorngv mangc gu'nguaaic mbiauh cuotv nyei jauv naaic mangc duqv cuotv gorngv mbuo nyei ndeic-nqenx yaac haiz jiex. Ninh gorngv taux weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu mienh naaic, mv bung ninh mbuo nyei mbiauh ndeic naaic mangc buatc laanh laanh nor buatc haaix jaax mi'aqv, mbiauh naaic gauh nyiemz deix. Aeqv, buatc wuov bung naaic buatc nqaai nqaai wuov. Ninh gorngv taux mv zuqc mingh mangc ga'ndiev laatc wuov deix ndeic-nqenx, mv baac mangc gu'nguaaic mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei ndeic-nqenx yaac haiz jiex. Mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei, Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor, Tin-Hungh zoux norm nyungc zeiv daaih bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo nyei maengc naaiv haaix zanc yaac zuqc nyiemz nyei yiem Yesu nyei nza'hmien, benx njang nyei oc. Ninh gorngv maaih lamh dorngx mangc nyei, benx longx nyei hnangv nor. Ninh cingx daaih gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv duqv taux gorngv wuov, mbuo nyei maengc se hnangv ziangh ndongc hlen nyei ndiangx nor, mv nqaai nyungc zanc nyiemz nyei. Liuz ninh gorngv Yesu mienh oix zuqc maaih hnyouv a'hneiv zoux gan leiz-latc nyei mienh, gan Ziouv Yesu nyei leiz nyei mienh, mbuo zuqc a'hneiv nyei nyungc. Da'nyeic joux waac ninh gorngv, yiem naaiv mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc zeiv zuqc muangx haiz Tin-Hungh nyei waac haaix zanc yaac zanc-zanc hnangv zuangx ndongc hlen nyei ndiangx nor nyiemz. Ninh gorngv, mbuo bun Ziouv Yesu nyei waac haaix zanc yaac yiem jienv hnangv ndongc hlen nyei ndiangx nor. Bun Ziouv Yesu nyei waac hnangv wuom yungz ndongc hlen nyei ndiangx nor. Yesu nyei waac haaix zanc yungz jienv mbuo Yesu mienh nyei maengc nyei haaix zanc yaac nyiemz jienv nyei nyungc. Ninh gorngv bun mbuo nyei maengc ei Tin-Hungh nyei waac ziangh biouv. Ninh gorngv ei cun-ciou. Bun mbuo nyei maengc ziangh biouv ei cun-ciou cuotv daaih. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo mv kangv cuotv biouv oc, cuotv longx nyei jauv mv nangc maaih, mv baac nzengc cuotv waaic fai hnangv nor fai. Mv baac yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv bun mbuo Yesu mienh nyei maengc cuotv biouv daaih longx nyei nyungc. Mbuo mangc Matv^taai Sou 21 zaang, mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc Matv^taai Sou 21 zaang, mbuo buatc 18 taux 19 wuov zanc Yesu yangh jauv yiem ndiev Ye^lu^saa^lem naaic. Yesu haiz hnyouv sie deix nyei, Yesu nyanc biouv nyei oc. Yesu nyanc biouv nor, Yesu yangh jienv jauv mingh. Mangc gaax, Yesu hiuv duqv gorngv buoqv dorngx maaih ndiangx maaih biouv nyei. Yesu yangh jienv jauv mingh. Mingh jiex naaic weic zuqc ninh hiuv duqv zungh ndiangx naaic horpc zuqc ziangh biouv nyei ziangh hoc taux aqv. Biouv zuoqc nyei ziangh hoc taux, Yesu mingh lorz mv deix biouv nyanc. Naaiv se Ziouv Yesu nyei waac feix. Mv baac Ziouv Yesu jiex naaic buatc nzungh ndiangx naaic mv cuotv biouv, mv maaih biouv. Ziouv Yesu gorngv, Meih nzungh ndiangx, yiem naaiv mingh meih yietc liuz mv zuqc cuotv biouv aqv. Liuz nqa'haav nor ninh nyei gong-zoh, ninh nyei sai-gorx mbuo yangh naaic jiex buatc nzungh ndiangx nqaai mi'aqv, weic zuqc ninh mv kangv cuotv biouv. Mv kangv cuotv biouv daaih Ziouv Yesu gorngv, Yiem naaiv mingh meih yietc liuz mv zuqc cuotv biouv aqv, weic zuqc nqaai mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc dongh mv deix Ging-Sou jienv nyei bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo nyei maengc naaiv oix zuqc ziangh biouv weic mv duqv bun Ziouv Yesu gorngv meih mv zuqc cuotv biouv, mv baac bun Ziouv Yesu nyei waac buang taux mbuo nyei maengc gorngv yiem naaiv mingh mbuo zanc-zanc maaih biouv oix ei cun-ciou cuotv daaih nyungc. Mbuo buatc yiem deix Ging-Sou oc, 18 wuov yiemc ninh gorngv, da'nyeic ndorm nziouv nyei Yesu nzuonx zingh wuov zanc ninh hnyouv sie. Ninh buatc wuov jauv-hlen, ninh gorngv, Maaih zungh ngongh nyorx ndiangx ziouc mingh mangc. Buatc maiv maaih biouv, kungx maaih ndiangx-normh hnangv. Ninh ziouc ziangv jienv ndiangx gorngv, Yiem naaiv mingh meih yietc liuz maiv duqv ziangh biouv aqv. Gorngv wuov zungh ngongh nyorx ndiangx ziouc liemh zeih nqaai kou mi'aqv. O, mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv, weic zuqc hnangv nor, Ziouv Yesu qiemx zuqc nyei maiv haih duqv, mbuo mienh muoz-doic. Ziouv Yesu za'gengh mbuox nzungh ndiangx gorngv, Yiem naaiv mingh meih mv zuqc ziangh biouv aqv, meih mv zuqc ziangh aqv, yiem naaiv mingh. Liuz mbuo buatc nqa'haav nor, mbuo taux buatc nqaai nzengc mi'aqv. Mbuo bun Ziouv Yesu mbuox mbuo nyei maengc gorngv, yiem naaiv mingh mbuo ziangh biouv gitv. Ziangh biouv gitv cingx daaih maaih eix leiz yiem taux bun Yesu duqv nyungc-nyungc longx njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo duqv Ziouv Yesu ceix fuqv bun mbuo. Mbuo buatc jienv nyei gorngv taux ninh gorngv, Ziouv Yesu hnyouv sie taux mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu hnyouv sie taux mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo nyei maengc naaic, haaix zanc yaac mv haih maaih haaix nyungc longx bun taux Ziouv Yesu naaiv. Ziouv Yesu hnyouv sie taux mbuo nyei maengc, mv baac mbuo zuqc bun hnyouv sie. Ziouv Yesu haaix zanc yaac beuv taux mbuo nyei maengc, a'hneiv taux mbuo nyei maengc, mbuo jangx duqv maaih norm ziangh hoc Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo mingh taux Saa^maa^lie Deic-Bung. Maaih dauh yiem wuov nor, sai-gorx mbuo haiz hnyouv sie nyei. Hnamv daaih Ziouv Yesu yaac hnyouv sie nor, mbuo bieqc laangz. Bieqc laangz mingh maaiz njuov maaiz ga'naaiv daaih nyanc. Liuz nzunc hnoi dorh deix nzuonx daaih bun Ziouv Yesu. Bun Ziouv Yesu nyanc. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo gorngv mbuox Ziouv Yesu, Daaih nyanc hnaangx, yie mbuo maaiz ziangx deix ga'naaiv nyanc. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie mv zuqc nyanc, yie beuv mi'aqv. Ninh mbuo hnamv mengh baeqc zoux haaix nyungc, gorngv Yesu naaiv gorngv yie naaiv laangh leiz naaiv liuz mv gaengh bieqc laangz. Yie mbuo maaiz ga'naaiv nyanc naaic, Ziouv Yesu daaih yie naaiv zanc gorngv beuv mi'aqv, haaix nyungc ga'naaiv nyungc. Ziouv Yesu gorngv, Yie duqv beuv mi'aqv weic zuqc maaih dauh Saa^maa^lie janx-muangz daaih naaiv, yie njaaux taux gorngv taux Tin-Hungh nyei waac bun ninh naaic, ninh a'hneiv nyei zipv naaic. Liuz Ziouv Yesu a'hneiv taux, beuv taux weic zuqc duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Dongh dauh Saa^maa^lie janx-muangz ninh a'hneiv nyei sienx Yesu, duqv zipv Yesu yiem ninh nyei maengc liuz, Ziouv Yesu beuv taux mv deix jauv. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic se gorngv mbuo jorm hnyouv yiem Yesu nyei nza'hmien gu'nyuoz, Ziouv Yesu beuv taux mbuo. Ziouv Yesu mv hnyouv sie taux mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu beuv taux mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu duqv zipv taux a'hneiv taux mbuo nyei maengc. Mbuo buatc deix dongh mv deix jauv naaiv jienv nyei bun taux mbuo Yesu mienh, mbuo hiuv duqv taux mbuo zoux longx nyei jauv bun Ziouv Yesu duqv a'hneiv taux mbuo nyei maengc. Ziouv Yesu mv zuqc hnyouv sie. Mbuo buatc jangx taux Yo^han Sou 15 zaang, 15 zaang yiem da'3 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Mbuo buatc mv deix Yo^han Sou wuov zanc gorngv taux mv yiemc sou se benx zuqc Ziouv Yesu ninh nyei waac-beiv oc, gorngv taux a'ngunc hmei. Ziouv Yesu benx a'ngunc gorn, mbuo benx nquaah, benx dueiv hnangv. Hnangv nor se maaih mv yiemc sou cuotv daaih yiem naaiv. Mbuo buatc Yo^han Sou 15 zaang, mbuo buatc ninh nyei yiem da'3 mingh taux da'4 ninh gorngv, Yie njaaux nyei waac se hnangv daav hmei nquaah nyei dueiv. Liuc leiz ninh gorngv meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie ziouc ziangh jienv meih mbuo. Ninh gorngv hmei nquaah maiv ziangh hmei maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Ninh gorngv meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv hnangv zanc nor. Mbuo ziangh biouv se mbuo zuqc ziangh nitv jienv Yesu oc. Ziangh nitv jienv Yesu nor, mbuo se haih ziangh biouv longx nyei bun Tin-Hungh. Hnangv nor jienv nyei mbuo mienh muoz-doic ih hnoi nyei waac, mbuo jangx mv duqv camv. Yie hnamv daaih ba'hnoi nor hitv mbuo yaac jangx mv duqv. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih mbu'ziex dauh jangx duqv ba'hnoi nor hitv gorngv nyei waac. Mv baac yie hnamv daaih nziex mbuo haih la'kuqv nyei oc. Mv baac mbuo jangx duqv, mbuo ba'hnoi nor hitv mbuo jangx gorngv mbuo haaix zanc yaac haiz Tin-Hungh nyei nzung yiem jienv mbuo nyei maengc nyungc. Haiz Tin-Hungh nyei nzung baaux yiem jienv mbuo nyei hnyouv nyungc. Ba'hnoi nor hitv mbuo gorngv taux mv deix, Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo mv deix. Mv baac nor hitv mbuo bun Tin-Hungh nyei waac hnangv ndau wuov zuangx ndoqc hlen nyei ndiangx nor, mbuo nyei maengc haaix zanc nyiemz nyei nyungc. Liuz nor ninh gorngv mbuo mv ziangh nitv jienv Yesu nor, mbuo mv haih ziangh biouv. Mbuo haih ziangh biouv longx nyei jauv se ziangh jienv Yesu. Ziangh jienv Yesu nyei mienh se mv duqv bun Ziouv Yesu hnyouv sie taux yiem mbuo nyei maengc, mv baac bun Ziouv Yesu haaix zanc yaac beuv taux yiem mbuo nyei maengc nyungc. Maaih buo joux nzutv nor nyei waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac benx norm dang ziux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc Tin-Hungh norm dang naaiv ziux mbuo nyei maengc nyei jauv bun mbuo yangh nor, mbuo hnangv jangx gorngv taux se gorngv mbuo mv longc norm dang nor, ninh haih zorqv mbuo nyei mingh nyei. Yesu zorqv mbuo nyei guangc, mv baac mbuo mv duqv bun Yesu zorqv, mv baac tov Yesu bun ninh nyei dang yiem mbuo nyei maengc aengx jaa gauh njang deix mingh hnangv wuov ndaangc hnangv. Ninh gorngv, da'nyeic joux waac nzutv nor nyei waac ninh gorngv, Yesu nyei mienh nyei maengc hnangv ndiangx ziangh ndoqc hlen wuov nyungc nyei ndiangx nyei maengc nor. Ninh gorngv taux hnangv ih zanc nor mbuo nyei maengc naaiv hnangv ziangh ndoqc hlen nyei ndiangx nor, bun mbuo nyei maengc naaiv longx nyei. Haaix zanc yaac duqv Yesu nyei waac benx yungz jienv mbuo nyei maengc benx maaih njang-laangc nyei nyungc. Ninh gorngv taux da'faam joux nyei nqa'haav laai joux ninh gorngv, mbuo nyei maengc hnangv a'ngunc hmei ziangh biouv, maiv hnangv ngongh nyorx ndiangx. Mbuo nyei maengc ziangh biouv hnangv a'ngunc hmei nor ziangh biouv. Mv baac mbuo mv hnangv nduov ngongh nyorx ndiangx, jangx Ziouv Yesu mingh lorz gorngv mv duqv nyanc, gorngv mbuox ninh meih mv zuqc ziangh aqv, meih zuqc nqaai, ninh gengh nqaai mi'aqv. Mv baac mbuo mv hnangv naaic, mbuo nyei maengc hnangv a'ngunc hmei nor ziangh biouv gitv jienv mingh. Laengz zingh camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Yiem naaiv mingh mbuo haaix dauh mbuo ziangh biouv gitv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Tin-Hungh dang ziux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, O, yie haiz mv gaengh duqv mv deix ziangh maengc yiem nyei maengc nyungc, yie yaac mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz. Se gorngv mbuo haaix dauh gorngv, O, yie jiex wuom nyei leiz ni, maaih nyei, maaih wuom nyei ndau leiz-baaix dorngh nor mbuo jiex leiz. Se gorngv mbuo gorngv, O, ih hnoi yie mv gaengh dingc, mv gaengh dorh ga'naaiv da'faanh mbienc, dieh hnoi hitv yaac duqv. Fai haaix zanc nor tov mbuo mbuox oc. Se gorngv haaix dauh gorngv, O, yie haiz oix daux gaux weic yie zuqc goiv nyei hnyouv yienc nyei eix. Liuz nor mbuo haaix dauh gorngv, O, yie ih hnoi zuqc goiv hnyouv yienc eix, yie haiz yie maiv horpc aqv, dongh deix jauv naaiv yie sienx dorngc. Mbuo haaix dauh goiv hnyouv yaac cuotv daaih. Dangh ninh mbuo daux gaux buon nyei wuov deix mienh muoz-doic tengx mbuo daux gaux. Mienh muoz-doic se gorngv haaix dauh gorngv, O, yie weic baengc nyei jauv, yie haiz kouv haic weic naanc zingh nyei jauv, tov tengx yie daux gaux yaac fih hnangv cuotv duqv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang doic.